Al-Fatihah ila hadrat Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li baitihi wa sahabatihi wa qarabati li Rasulillah ajma'in wa ila arwahi jamil awliya wa syuhada wa salihin khususan ila ma'alif hadzal kitab anna Allah yataghashamur rahmah wal maghfirah wa yidu alaina min barakatihi wa ulumihi wa nafahatihim fid din wa dunya wal akhirah wa ila hadratin nabi wa alin nabi al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Kemudian kita meneruskan pelajaran kita, yaitu rukun sembahyang yang keempat. Qala warrabi'u qira'atul fatihati au badaliha liman la yahfazuha fardan kanatis salatu aw naflan wa bismillahirrahmanirrahim ayatun minha kamilatun wa man asqata minal fatihati harfan aw tasdidatan aw abdala harfan minha biharfin lam tasihha qira'atuhu wala salatuhu in ta'ammada wa illa wajaba alaihi i'adatul qira'ati wa yajibu tartibuha ila akhir riwayat. Qala warrabi'u qira'atul Fatihah. Di dalam qauluhu warrabi'u ay min arkanis samaniyati, daripada rukun-rukun yang min arkani as-samaniyati asyar ruknan, daripada 18 rukun. Qauluhu yaitu qira'atul Fatihati, yaitu membaca surah Fatihah. Hifzan secara hafalan, au talqinan atau ditalkinkan. Ditalkinkan itu kita sembahyang ada orang dihiga meiritakan kayak orangnya masuk Islam tak ujian dihiga Bismillahirrahmanirrahim. Jadi jenang di sembahyang Bismillahirrahmanirrahim. Jenang dihiga pulang Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, orang belajaran doh bang. Nah itu talqin ngarannya. Jadi amun kita kada hafal nang dihiga meritakan kayak kanakan biasa dah. Kadang-kadang kakak katanya aku nih sembahyang tapi kada tahu bacaannya, maka ujar rumahnya aku bacakan, dia baca Fatihahnya. Nah itu. Au nazaran fil mushafi, atau dia memandang kepada mushaf, dilihatinya Qur'annya. Nah, kalau orang buahan antur rajin aja Bismillahirrahmanirrahim, nah boleh ninta. Atau di hadapannya ada Fatihah gono-gono tulisannya misalnya, maka ini termasuk adalah wajib juga. Au nahwa dzalika walau biwasitati sirajin, sekalipun dengan perantara lampu. Liman fi zulmatin, bagi orang nang di dalam kegelapan. Jadi belampu inya membaca Fatihah tadi nih, ada tulisannya pang dikadit di hadapannya tuh. Wa tawaqafat qiraatul Fatihati alaihi, dan terhenti bacaan Fatihahnya atasnya. Artinya amun lampunya mati ampihan baca itu. Nah jadi maka dia harus berlempu membaca.
wa tajibu fi kulli rak'atin, dan wajib Fatihah itu tiap-tiap rakaat. Sawaun as-salatu as-sirriyati, sawaun as-salatu sirriyatu awal wal jahriyatu, sama adalah sembahyangnya itu sir atau sembahyang itu benyaring, zuhur kah asar kah, tetap itu wajib dia membaca Fatihah tiap-tiap rakaat. Wasawaul imamu wal ma'mumu wal munfaridu, sama adalah dia itu adalah imam atau jadi makmum. Imam, makmum atau sembahyang surangan tetap wajib membaca Fatihah tiap-tiap rakaat. Li khabarin, karena ada hadis la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Nah, kada sembahyang bagi orang yang tidak membaca Fatihatul kitab. Jadi bila inya kada membaca Fatihah, kada sah sembahyangnya. Naam. Al-masbuqu bi jami'iha aw bi ba'diha yatahammaluha anhu imamuhu kullan aw ba'dan in kana ahlan litahammul. Nah, ada in kana ahlannya nih lah. Naam, tetapi al-masbuqu orang nang masbuk bi jami'iha, masbuk semuanya. Jadi jika kita itulah boleh awal kada umpat, rakaat kedua kada umpat, rakaat ketiga kada umpat, rakaat keempat kada umpat, masbuk semuanya ngarannya. Au bi ba'diha, atau sebahagiannya kada umpat baca Fatihah. Kayak itu kah? Atau al-masbuqu bi jami'iha, orang nang tadudi dengan semua Fatihah, itulah. Orang nang tadudi dengan semua membaca Fatihah. Nah, ini yang pujurnya pahaman inilah. Aw bi ba'diha, atau sebagian Fatihah, kada sawat membaca Fatihahnya, atau empat satu matanya. Yatahammaluha anhu imamuhu. Nah, maka menanggunglah akan itu Fatihah tadi daripadanya imamuhu, oleh imamnya. Nah, imamnya kullan semuanya, au ba'dan atau sebagian. Jadi maksudnya apabila si masbuk ini kada sawat membaca, misalnya baca ihdinas sirah apa, atau misalnya siratal ladzi, hanya datang Allahu akbar nya baca Fatihah sampai ihdinas siratal mustaqim, rokok sudah imamnya, maka sisanya itu ditanggung oleh si imam. Atau walam yakul lahu kufuwan ahad, makanya datang Allahu akbar, Allah pada saat lagi membaca Fatihah, ini pun juga ditanggung oleh imam. Tapi catatannya in kana ahlan litahammuli, jikalau adalah imamnya itu ahli di dalam menanggung. Artinya amun imamnya nang ini jawabina kada bisa juga baca Fatihah, ya ada bisa juga baca Fatihah sekalinya, banyak salah-salah juga. Nah, berarti si imam ini kada ahli dalam menanggung akan bacaan orang, inya aja salah. Nah, makanya imam inilah lawanan berataan nih kan, kada kegampangan jadi imam nih. Amun azan ya kan, maka ada sebagian mengatakan ganal pahala azan daripada pahala imam. Ada mengatakan pahala imam ganal daripada azan, tapi ini memang ganal-ganal berataan inilah, ganal-ganal berataan. Cuma kalau azan ini risikonya kada tapi terlalu banyak benar. Risikonya hanya kalau azan ini di luar waktu, itu aja salahnya. Misalnya nang kayak orang berbuka puasa tuh, ya Allah azan berdahulu sidin. Ya bisa sekampungan batal puasa orang belum sampai azan masih nang ya azim ya azim ya azim. Maka kan bila orang azan ini tanda bahwasanya sudah sampai sembahyang. Jadi orang di kampung ini sembayangannya kan azan, Bang. Nah, ini fatalnya, bahayanya orang azan. Makanya orang azan ini harus tahu juga di waktu.
ya kah, waktu nih harus tahu nih jam di masjid, jangan sampai jamnya mati. Kenapa ya? Iya tadi bahayanya ini sekampungan. Seapa orang mendengar suara mik, apalagi kita sebagai masjid misalnya, ini pedoman orang berataan masjid sudah azan aja. Yang itu kayak di kampung lah, di mun jalan orang dilanggar azan aja. Amun ada masjid orang 4 masjid dulu. Makanya tukang putar mic masjid nih ingat juga kan, beli lihat juga kalau tersalah ya, kalau tersalah kena amun tadudi kan masih ada apa-apa lagi puasa orang misalnya. Nah, tapi masalahnya kalau tadi hulu, kalau lima igau ya kalau padahal jam 11 hanyar bangun guring tak kajut langsung azan melihat jam 12 sudah, tanya jamnya mati. Nah, habis orang sembahyang zuhuran sudah berdahulu. Kalau nangalih itu ya tadi puasa. Nah, ini risiko orang azan, makanya orang azan ini ganal pahalanya. Yang kedua, pahala jadi ganal pahala azan itu tuh karena mengumpulkan orang. Jakanya kada orang azan itulah bisa kada hibak masjid, bisa kada datangan orang sembahyangan, mengumpulkan orang untuk berjemaah. Bahkan mengumpulkan orang ini luar biasa. Man dalla ala khairin ka fa'ilihi janabi. Siapa yang menunjukkan kebaikan, maka dia sama memperbuatnya. Apalagi mana azan, badannya sembahyang pulang. Seandainya imbah azan buka atau iyalah kadang 4 berjemaah sekalinya 4 azan warasnya. Ini pun kenal ya pahalanya, cuma kenapa enggak buka pulang ya. Nah itu namulah azan itu ganal pahalanya. Ada juga ulama yang berpendapat bahwasanya imam nang ganal. Imam nih ganal pahalanya. Kenapa maka imam nih ganal pahalanya? Karena imam ini berat tanggungannya. Imam ini berat tanggungannya. Kadang gampang menjadi imam. Fatihahnya harus beres, rukunnya harus tahu, rukun sembahyang harus tahu bujur tuh. Kemudian pulang napa ngarannya mandi junubnya harus beres. Kemudian pulang napa ngarannya baudunya harus beres, pakaiannya harus suci, harus tahu dinajis. Soalnya ini menanggung sama masjidan. Nah, makanya bila kita jadi imam tuh lah jakanya nih, bukan jakanya lagi nih, harus gitu. Nah, salawat dilihat, baju dilihat, kalau baju bernajis kah, kopiah bernajis kah, tempatnya, sajadahnya. Imam ini penting. Apabila imamnya kada wudu, ya sudah batal sama masjidan. Atau imamnya subuh tadi kada mandi junub. Nah, ya kalau kada mandi dikira mandi sudah, hanya belum harus jadi imam. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah itu tuh yang paling penting lagi ini. Nah, orang nang masbuk, ya kalau orang masbuk itu kadang-kadang ini kadang baca Fatihah, kada sampat, maka nang menanggung itu tuh jadi imam. Menanggungkan kita kan jaka istilah imam ini nang kayak supir. Ya kalau amun jadi supir nih ini nang sihat dicari, ya kalau mau pindah supirnya pindah gering-gering betukan tanggulung motor. Nah maka bilanya tagulungan berataan. Nah jadi jangan juga nang suruh jadi imam langsung maju, jangan jual yang lah dilihat anu nih kondisi saurang, bacaan saurang, macam-macam, jangan terlalu hakunan juga. Nah, kecuali kita misalnya memang ahlan, nah, memang ahlinya kawa menanggung bacaan orang, jadi imam juga ketujuh, cuma bacaan yang Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah, jaha berataan kan. Atau napa syiratal ladzina an'amta alaihim, an'am napa syira. Nah, jadi kadang-kadang kita tulah pasih juga bacaan, cuma karena gigi sudah luntur, gigi pacul misalnya, atau misalnya takana gering, menggitir-gitir bacaan sudah. Nah maka kasihan nang ditanggung nih, nang menanggung yo ya kah. Nah, jadi kasihan nang amun ada orang tuh lah nang pasih bacaan di belakang, nah imamnya nih kada bagus, maka nang pasih itu tapi
ujar ulama fikih apa kada sah sembayangnya mun salah-salah bacaannya. Itu tuh. Nah, jadi ujar sidin in kana ahlan litahammuli, amunnya ahli menanggung, maka si makmum ditanggung oleh imam. Amun si imam ini bacaan mayu-mayunya aja, maka si makmum ini masbuk hukumnya, maka ini kena menambali dan dia wajib baca Fatihah sampurna, dia dah masbuk. Wa syurutul Fatihati ahada asyara, dan syarat Fatihah itu ada 11. Nah ini jadi penting ya diketahui. Ayasma'a nafsahu, bahwa ia memperdengarkan akan dirinya, in kana sayha sami wala lagat. Nah, bahwasanya ia memperdengarkan akan dirinya bacaannya nih jikalau sahih pendengarannya dan tidak ada guru. Nah, jadi talingnya harus mendengar mulai daripada bismillahirrahmanirrahim sampai waladdallin. Wa ayyurattibal qiraatu, doa ayyurattibal qiraata, dan hendaklah ia bertartib membacanya. Jadi bertartib. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim sampai waladdallin. Itu susunannya sesuai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waladdallin. Ya, boleh-boleh membaca misalnya ada sah sembayangnya. Wa ayyuwaliha, dan bairit. Ya kan, wa ayyuratibal qiraata, dia bersusun bertartib. Wa ayyuwaliha, iwaliha itu berbeno bapak ya tadi bertartib. Iwalihan apa mualat kah mananya, mualat. Nah berarti jangan tapi pisah. Wa ayyura'iya hurufaha wa tasdidatiha, dan dia memelihara akan huruf-hurufnya dan tasdid-tasdidnya. Al-arba'a asyarata, yang 14 tasdidnya mulai daripada bismillahirrahmanirrahim sampai dengan waladdallin. Ini ada nama hitung 14, maka harus bujur-bujur kita iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa alla yulahina lahnan yughayyirul makna, dan jangan tasalah akan kesalahan yang merubah makna. Jangan sampai kita membaca Fatihah tasalah. Siratal ladzina an'amtu 'alaihim jar. Siratal ladzina an'amtu 'alaihim ghairil maghdi. Nah, macam-macam salah-salah bacaan sudah boleh. Wa alla yaqra'a bi qira'atin syadzatin mughayyiratin lil makna, dan janganlah ia membaca akan bacaan Fatihah itu dengan bacaan yang jarang yang merubah bagi makna. Jadi jangan membaca qiraat nang kada so dibaca orang, ya kena tumbur makmum. Tapi nang merubah makna. Nah, amun artinya apa ya? Jangan kita membaca bacaan nang jarang dibaca orang, apalagi nang merubah makna. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Jangan. Udah kayak itu Tuhan bacaan kayak itu tuh. Wa alla yubdila lafzan bil lafzin akhar, dan janganlah mengganti akan lafaz dengan lafaz yang lain. Jadi lafaz qiraatul Fatihah jangan diganti dengan lafaz yang lain.
walaupun itu zikir, misalnya innalillahi wa inna ilaihi rajiun, atau ayat Quran juga digantinya lawan nang Quran juga tah ada boleh. Wa ayyaqra'a kulla ayatiha, dan hendaklah ia membaca dengan tiap-tiap ayatnya. Wa minha al-basmalatu, hendaklah ia membaca setiap ayat-ayatnya, di antaranya bismillah. Jadi Fatihah itu kalau boleh tertinggal-tinggal, mulai bismillahirrahmanirrahim sampai waladhdallin. Wa ayyaqra'aha bil arabiyyati, dan hendaklah membacanya dengan bahasa Arab. Wa alla yatarajjama anha li fawatil ijazi fiha, dan jangan ditarjamahkan daripadanya, jangan membaca tarjamahnya. Kenapa? Hilang melemahkan daripadanya. Jadi kan Fatihah itu tuh ayat khusus tuh. Fatihatul kitab umul kitab, apa ngarnya Fatihah itu macam-macam. Kesaktian Fatihah tuh hebat. Asal Fatihah dibaca amun diartii misalnya demi Allah, alhamdulillah segala puji bagi Allah, ini itu kan ada anu lagi sudah tuh ayat syair lagi sudah hilang ijaznya. Ijaz itu kita nang malamahkan daripada nang lain. Quran itu kan mengalahkan syair-syair. Quran itu kan di zaman Nabi itu karena orang mahir bersyair, orang Quraisy nih harap bersyair, lalu ditandingi lawan Quran, maka Quran ini melemahkan semua syair-syair tadi itu. Kadada nang kaya Quran, tapi amun diganti lawan bahasa Indonesia, kada lagi sudah harat sudah. Nah kayak itu ta. Wa misluha badaluha in kana Qur'anan. Nah, jadi penggantinya misalnya Quran, tetapi kada boleh juga. Bi khilafi malau kana zikran au du'aan fayatarajjamu anhu indal ajazi anil arabiyyati wa iqaiha kulluha fil qiyami. Salah. Bi khilafi malau kana zikran. Nah, berbeda jika adalah itu zikir atau doa, fayatarajjamu anhu. Nah, maka ia terjemahkan daripadanya indal ajizi ketika lemah anil arabiyah, kada apa-apa. Amun zikir apalagi doa diubahnya kepada terjemahannya, kada apa-apa itu. Tapi kalau Quran jangan diubah-ubah. Wa iqa'uha, dan terjadinya itu Fatihah kulluha fil qiyam, waktu berdiri au badalihi atau kegantiannya. Nah. Bes faidatun ma quri'atil fatihatul kitab. Nah ini penting. Ma quri'at Fatihatul Kitabi ala waj'in arba'ina marrah illa dhahaba. Ini suatu faedah. Tidak dibacakan akan Fatihatul Kitab atas penyakit kecuali 40 kali kecuali hilang penyakitnya. Jadi bila kita orang garing sapir mana bacaan Fatihah aja, berapa kali bacanya? 40 kali. Insyaallah hilang penyakitnya. Garing napa kak mun kadang anu baca seorang ya lah 40 kali dengan bismillah illa zahaba. Walaha nahu salasina isman, dan bagi Fatihah ini ada 30 nama. Kal fatihati wasyafiyati wal kafiyati. Itu contoh diantaranya. Tapi jarang orang membaca le asyafiyah aja. Misalnya ila khadun safar rasulullah ila hadrun mustafa rasulullah sallallahu alaihi wasallam syai'unillahumul kafiyah ya. Karena kafiyah itu nama Fatihah juga. Al-Fatihah ya. Kebanyakan Al-Fatihah, cuma ya itu sama aja juga. Wa kasratul asma'i tadullu ala syarafil musamma ghaliban. Kebanyakan nama itu menunjukkan atas mulia orang yang diberi nama. Kebiasaan biasanya bila ngaran banyak itu mulia. Yang saya hormati Profesor Dr. Al-Alimul Allama Syekhul Fadilah Jahwa belirit Insinyur Kiai Haji
firman ya saya. Nah, ini kan tuan guru besar benar tuh berarti itu. Menang panjang semiter tuh gelarnya. Ya kah? Nah, Fatihah kayak itu juga. Allah Ta'ala itu 99 nama yang Allah. Wa asma'us suwari tauqifiyun, dan nama-nama surah itu sudah tauqifi. Tauqifi ini sudah, jaka bahasa kasarnya tuh tauqifi ini sudah ditok oleh Nabi. Ya Nabi ningalnya surah Al-Baqarah, ningalnya surah Ali Imran, ini namanya surah Ano. Nah itu tauqifi ngarannya. Nabi nama nunjuknya sudah. Wa isbatu asma'iha fil mushafi. Nah, wa isbatu asma'iha fil mushaf min bid'il hajjaj, dan menetapkan nama-namanya itu Fatihah, nama-nama itu apa? Surah. Wa isbatu asma'iha fil mushafi min bid'il hajjaj, dan menetapkan nama-namanya. Kawan buliknya tuh Fatihah kah? Fil mushaf, di dalam Quran, min bid'il hajjaj, daripada bid'ah nang dikerjakan oleh Hajjaj ibn Yusuf. Wa ma yaf'aluhun nasu min qiraatil Fatihah, dan apa yang telah memperbuat akan dia oleh manusia daripada membaca Fatihah, iza qa'adu majlisan, apabila mereka memulai majelis, au faraquhu, atau mempisah daripada majlis, itu gairu sunnatin jar. Bisanya lah kayak kita mulai caranya Fatihah gitu jam bid'ah nang dimulai oleh Hajjaj bin Yusuf. Nah, was sunnatu qiraatu suratil asri. Nah, seharusnya di sini bila sudah berpisah itu tuh nang dibaca surah Al-Asri. Kenapa? Lima fiha minat tausiyati bisabri wa bil haqqi wa ghairi dzalik. Karena itu ada tausiahnya. Ada nama pengarangnya, dengan sabar dan berbuat kebenaran. Kan kayak sekolahan bahari itu lah. Sebelum kita pulang, ayo baca surah Al-Asri ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, itu nang bujur di sini. Adain amun kita bila mulai Al-Fatihah aja, atau berpisah Al-Fatihah juga, itu jar sidin bid'ah nang digawi. Bid'ah inilah cuma ingatakan bid'ah ini kada mesti kada baik, yaklah tergantung napa bid'ahnya. Bid'ah itu artinya perkara baru, itu nah, bukan jangan dipadakan juga berarti bid'ah lah saja. Ada boleh lah, untuk bukan kada boleh. Kita kan jadi Al-Fatihah itu karena mau ngambil barakah dengan suratul Fatihah. Al-Fatihah aja. Insya Allah jurang bila kita nih membaca Fatihah di awal, maka insya Allah tuntong gawian tuh. Bila kita nih memulai dengan Fatihah, tuntong sampai habis kena gawian tuh. Makanya kadang-kadang mudah-mudahan ya dengan berkat membaca surah Fatihah acara kita berjalan dengan lancar ya. Nah, karena Fatihah itu pembuka. Nah, kalau sudah dibuka insya Allah jalan lagi sudah. Nah, itu. Nah, ada sini Jasidin penutupnya bang. Mari kita tutup majelis ini dengan Fatihah ya. Nah, jadi Jasidin seharusnya tuh wal asri ujar si mu'alif nih. Habis, di luar apa? Au badaliha, atau gegantiannya Fatihah. Liman la yahfazuha, bagi orang yang kada hafal itu Fatihah. Jadi amunnya kada hafal boleh diganti. Fardan kanatis salatu au naflan. Nah. Wa bismillahirrahmanirrahim ayatun minha, dan bismillah itu adalah satu ayat daripada Fatihah kamilah yang sempurna. Nah, ya. Di sini di dalam au badaliha ay badalul Fatihah min sabi ayatin au sab'ati anwa'in min zikrin au du'ain. Mun mangganti jua aja sidin kada bisa Fatihah nih, ganti lawan 7 ayat atau 7 zikir atau doa. Nah, ya kah? Itu. Kemudian dalam kan lagi
Qauluhu liman lam yahfazha, bagi orang yang kada hafal, ai walam yajid mulkinan, bahwa lakkana yulak talkinan, bahwa mulakin, walam yajid mulakinan, tidak ada tukang talkinakan, yulkinuha yulakinuha, yang ia talkinkan baginya seperti hata deh. Jadi amun inya kada hafal, kada ada tukang talkin, wala mushafan, kada ada bisi Quran, yaqra'uha yang ia baca, au nahwi zalika, patok patakbiruhu bil hibzi jara al ghalib, maka apa ia patakbiruhu, maka ia apa aja kita telah ibaratkan dengan hafalan yang berlaku atas kebiasaannya. Nah, misalnya tuh, jadi apa nang hafal lainnya, nang hafal nang berlaku loninya apa? Au yuqalu muradu bil hibzil al ma'rifah ay bitarikin ay bi ay tarikin minat turuq. Jadi jisiden, atau ia katakan muradu yang dimaksud itu adalah dengan hafalan nang bujur-bujur ma'rifah. Artinya apa? Nang bujur-bujur hafal. Amunnya kada hafal benar, kayak Pak, ya tadi diirit, punya kada jua Pak tadi, ya gantian lain dah. Wa qauluhu wa bismillahirrahmanirrahim ayatun minha, dan juga bismillahirrahmanirrahim itu adalah satu ayat daripadanya. Bal wa min kulli suratin, di dalamnya wa min kulli suratin, bahkan setiap surah-surah itu dengan bismillah, illa bara'atun, kecuali surah bara'ah, palaisat ayatun minha, maka itu bukan ayat daripada Fatihah. Jadi kalau surat At-Taubah atau surah Bara'ah, Fatihah ayat apa bismillah itu lain ayatnya, makanya jangan berbismillah baca surah At-Taubah tuh. Patukrahul basmalatu fi awaliha, maka makruh membaca bismillah pada awal itu Bara'ah. Wa tusannu fi asnaiha, dan sunat di pertengahannya, kama qalahu Ramli, sebagaimana berkata Imam Ramli. Wakilat tuhramu fi awaliha jarhan, ada mengatakan haram di awalnya, awal surah Bara'ah nih. Wa tukrahu fi asnaiha, maka itu harus sabi bismillah ya lah. Wa tukrahu fi asnaiha, dan napa ngarannya makruh di tengahnya, kama qalahu Ibnu Hajar ka Ibni Abdul Haqqi wa Syekh Al-Khatib. Wa dalilu ala annaha ayatun minal Fatihah, pang dalil atas bahwa itu ayat itu bismillah, ayat daripada Fatihah, annahu sallallahu alaihi wasallam addal Fatihata sab'ayatin, bahwa Nabi kita menghitung Fatihah itu 7 ayat. Wa adaha ayatan minha, dan ia membilang ayat itu daripada bismillah. Jadi Fatihah itu dengan bismillah 7 ayat. Wa dalilu ala annaha ayatun min kulli suratin, bang, dan dalil atas bahasanya itu Fatihah itu bismillah ayat daripada tiap-tiap surah, illa bara'atun, kecuali surah Bara'ah, itu adalah ijma'us sahabati radhiyallahu anhum, ijma'nya para sahabat radhiyallahu anhum, ala isbatiha fil mushaf, atas tetapnya itu bismillah di dalam kitab, di dalam Quran, bi khattihi, dengan tulisannya, awa ila suwari, di awal-awal surah, siwa bara'atun, atau siwa bara'atun, selain daripada apa surah Bara'ah, dunal asy'ari, bukan sepersepuluhnya, waturajimu as-suwari, dan apa bacanya itu dunal asy'ar, bukan sepersepuluhnya, waturajimus suwari, dan apa terjemah artinya suar. Falau lam takun ayatun min kulli suratin siwal Bara'ah lama ajaz zalika, jika tidak adalah itu bismillah menjadi ayat daripada tiap-tiap surah selain pada surah Bara'ah, lama ajazu zalika, maka saya mereka membolehkan yang demikian itu. Jadi 2 pendapat, ada mendahkan
makruh di awalnya, sunat di tengahnya. Pendapat kedua haram di awalnya, makruh di tengahnya. Berarti perayaan oleh perayaan dibaca bismillah. Bah, kenapa? Itu tadi tuh nah hilap ya lah. Nah. Waman asqata minal fatihati, di luar waman asqata minal fatihati, siapa yang gugur daripadanya fatihah harfan satu huruf, au tasdidatan atau sebuting tasdid, kurang sahuruf fatihah atau tasdidnya hilang, au abdalah harapan minha biharfin, atau digantinya satu huruf daripadanya fatihah dengan huruf nang lain, lam tasihha qiraatuhu, kada sah bacaannya, wala salatuhu, nah dan sembahyangnya kada sah, inta amada, nah jikalau sang hajanya. Jadi ya tadi artinya amun kita jadi imam itu tuh mesti harus yang bagus baca Fatihah dan hati-hati ya kah kalau tersalah, karena tadi imam tadi itu menanggung bacaan makmum. Jaka supir itu mun supirnya mabuk ya Allah tenggulung pada taannya nah. Jangan juga kita tuh nang maju aja nih, dilihat bacaan seorang duluan. Seorang aja tersalah-salah misalnya bawa orang pulang. Belum komat dari Pak Imam lah. Hah? Belum komat dari Pak Imam situ. Maju sudah ya lah itu nang di paimaman tuh baru tuh imam rawatib ya Allah boleh aja mun kita nang nih jangan kalau ada nang bagus pada kita han. Coba pilihnya ada nang bagus tuh kasihan ya Allah. Itu punya salah bujur ada sahan. Wa illa wajaba alaihi adatus qiraati. Nah, amun inya misalnya napa ngarannya salah-salah bacaannya, ulang sembahyangnya. Wa yajibu tartibuha, dan wajib bertartib membaca Fatihah tadi bi an yaqra'a ayatiha ala nuzumiha al ma'ruf, dengan bahwa membaca iakan ayat-ayatnya atas susunan yang ma'ruf. Ya nangkai pemulai al-Fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin sampai waladhdallin. Nah itu nama ma'ruf sudah. Nah, iya, biasanya tuh kadang-kadang tuh salah itu nun-nunnya tuh di ujung-ujungnya tuh nah. Ihdinas siratal mustaqim ya. Nah, padahal mustaqim ya lah. Amun Syekh Nuruddin dahulu, bila jadi imam tuh dilihat di sini itu pang ihdinas siratal mustaqim kim ya sini. Kantuk muntung ya. Kan parakna lawan anu tuh. Cobalah alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim ya non telon lah. Nah karena non di ujungnya pas tekan non juga mustaqim tadi mustaqim, jadi bila sampai ke mustaqim dikantop jisin supaya bujur-bujur mim bacaannya kan imbahnya non pulang tah siratal ladzina an'amta alaihim. Nah, him siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Jadi dua tuh kadang-kadang kita tuh kin. Nah itu harus bujur jisin. Sabuting haja huruf nang salah, sabuting haja huruf nang tertinggal, kada sah bacaannya, kada sah sembahyangnya. Wajibnya mengulang dari awal. Amun inya misalnya telah di rakaat pertama kada bacaan Fatihahnya kada beres, maka masbuk inya kena masbuk walaupun nya tunai gawean adalah masbuk kena sekali lagi nambahi. Ngapa di sembahyang zuhur 5 rakaat aku tadi sarakaat asapina kada pasih jaya tadi ja. Nah, nambahinya sarakaat kenapa ya? Karena menambali tadi tuh. Nang diulang napa bacaannya? Nah tuh, di dalam tuh. Wa yajibu mura'atu hurufiha aja. Yang adalah wajib memelihara hurufnya wa tasdidatuha dan tasdid-tasdidnya sumayaqulu paman asqata siapa nang gugur satu huruf kaan qala iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu wanya hilang iyyaka na'budu iyyaka nasta'in ya nah itu hilang sehuruf amun tasdidnya hilang yang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya
Bi iskati wawi, nah hilang wawunya iya kana budu iya aja, wawunya hilang. Itu tatu gua udah buka desah tuh dah. Kama yaqulu kasir minal awam ya. Kama yaquluhu kasirun minal awam, sebagaimana kebanyakan orang awam tertinggal wawunya tuh. Au tasdidatan atau napa hilang tasdidnya ka anqala iyyaka iya kana budu bitahfifil ya iya aja. Wa in qasadal makna kufrun, amunnya maksudnya maknanya itu iya kana budu salah kufur hukumnya, karena iya kana Allah batunya aja taharilena li'annal iyaka itu da'u syamsi maknanya, karena makna iyaka itu cahaya matahari. Walau syaddadal mukhaffafa asa'a, jikalau ia mentasdidkan nang iya tadi asa'a apa wa ajza'ahu kama qala Mawardi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wala yahfa anna tasdil hayatu. Dah, kemudian lam tasih tadi bacanya lah. Kemudian wa yajibu aidan muwalatuha, dan wajib juga muwalat. Tersusun, jangan sampai taman mandak. Maksudnya jangan sampai terpisah jauh. Bi an yasila ba'du kalimatiha, dengan ia menyambung sebagian kalimat-kalimatnya, bi ba'din dengan sebagian, min ghairi faslin dengan tidak ada pemisah, illa bi qadri tanafus kecuali sekadar bernapas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, itu boleh jayalah senapas, sekadar bernapas saja. Jangan sampai lawas tadi ya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya. Fa in takhallala zikru, jikalau mahalat oleh zikir, menyalat-nyalati oleh zikir, baina mualatiha, antara mualatnya kata aha, maka dia memutus Fatihah ngaratnya. Jadi diandakinya zikir, misalnya lah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tapi kan biasa ya. Innalillah, zaman orang pengoman di masjid ya Allah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun ya. Kata aha, nah berarti dia memutus, maka ulang dari awal. Punya ada zikir tuh. Illa, nah kecuali ayat ta'allaqat zikru, kecuali berhubungan zikir itu bimaslahatis salah, dengan kemaslahatan sembahyang, kata minil makmum, seperti ma'aminakan oleh si makmum fi asnal fatihatihi, pada waktu pertengahan Fatihahnya, likiraati imamihi, imamnya sudah waladhdallin, makmumnya iyyaka na'budu masih misalnya waladhdallin ihdinas siratal, sambung aja pulang amin ya, sambung, itu maslahat ngarannya. Fa innahu la yaqta'ul muwalata, ini kadang memutus muwalat. Wa man jahilal fatihata, siapa nang jahil dengan surah Fatihah, wa ta'azzarat, dan uzurnya atasnya, li adami muallimin karena ada guru, masalan seumpamanya wa ahsana ghairaha minal Quran, tapi nya ada nang bagus bacaan selain daripada Fatihah nih, Quran lain pada Fatihah, wajib alai sabu ayatin, wajib atasnya 7 ayat. Gantinya nya kada bagus Fatihahnya, tapi ada inna ataina misalnya lawan kul ilya fi quraisin, nah itu nah bacanya 7 ayat mutawaliyatin. Nah jadi nang berturut-turut juga nih bacaannya nih, iwadan sebagai kegantian daripada Fatihah. Jadi jangan dia cabut-cabut ya lah, cabut-cabut Yasin ya, alif lam mim nun ya. Jadi cari nang walat juga tuh. Al mutafarriqatin ya sedin. Nah, atau nang bercerai-cerai, ini kalau kadakawa maka nang cai nang nah pengarannya kadakawa ayo aja sudah cari nang cabut-cabut teh. Fa in ajaza anil qur'ani atabi zikrin, amun inya kadakawa baca Quran datangkan dengan zikir, badalan anha, gantian daripadanya, bihai sulayan kusu an hurufiha, sekira-kira kada kurang huruf-hurufnya.
Jadi hurufnya tuh kurang lebih Fatihah juga. Intalah badangan apakah? Ya, kumpulakan zikir misalnya nang bacaan apa-apakah. Fa illam yahsun Qur'anan wala zikran bang, amunnya kada bisa juga Quran, zikir kada bisa juga, waqafa qadral Fatihah. Dia berdiam sekadar baca Fatihah. Ini orang hanya masuk Islam aja ini ya Allah. Dia macam dah. Wa fi badin nusakhi wa qiraatul Fatihati ba'da bismillahirrahmanirrahim wa hiya ayatun minha. Dan pada kitab nang lain bacaan Fatihah itu sesudah bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah satu ayat daripadanya. Kemudian rukun sembahyang nang kalima disambung di minggu akan datang atau di hari esok insyaallah. Kini kita sambung nih jadi rukun Fatihah nih ya lah. Jadi sabuting sarokon ya lah. Habis sembahyang ini lah tamat. Nah, itulah diantara sedikit pelajaran kita, mudah-mudahan ada berkah, ada manfaat. Wallahu alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Alhamdulillah. Rabbanallahu minkum min al-karim.